Республика аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси, инвестици илӗртӳлӗхӗ, экономикӑри тата халӑх пурнӑҫӗнчи улшӑнусем. Ҫак тата ытти ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулса сӳтсе яврӗ. Икӗ сехетре Чӑваш Ен ертӳҫи вуншар ыйтӑва уҫӑмлатрӗ. Мӗнле ыйту пур, пурне те хуравлама тӑрӑшӑп. Михаил Игнатьев журналистсене ирӗклӗ тата уҫӑ пулма ыйтрӗ. Чӑнласах пур ыйтӑва та уҫӑмлатрӗ вӑл. Информаци ҫителӗксӗр пулсан ҫийӗнчех министерствӑсемпе ҫыхӑнчӗ. Республика аталанӑвне хӑвӑртлатасси пирки йышӑннӑ программа пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартма ыйтрӗҫ журналистсем. Хальлӗхе ӑна хушӑмсем кӗртеҫҫӗ. Вӑл республика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ патшалӑх программисене хирӗҫлемест. Вӗсенче палӑртнине тепӗр хут ҫырса илни те мар ку. Республика экономикине, ял хуҫалӑхне тата инфратытӑмне аталантармалли утӑмсене палӑртнӑ унта. Программӑна пурнӑҫа кӗртме хушма укҫа пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле кӑҫалхи кӑтартусене илес пулсан промышленноҫ производстви 102% пуласса кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӑн тухӑҫлӑхӗ 1% хӑпармалла. Юлашки тапхӑрта ку тытӑмра экспорт калӑпӑшӗ ӳснине те палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫурт-йӗр пӗлтӗрхинчен 7% ытларах ҫӗкленӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи вара 29 000 тенкӗ пулмалла. Хальлӗхе вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ӳснӗ. Журналистсем уйрӑм муниципалитетсене пырса тивекен йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра.